EPHLC Racharia Song Pen Langhan Patuak Lamalong Rada Mai Pi ke Padopona Hot ke Ongdong Atum Kaching Bedun. Kulia gaung along ingna ma ingna kulat humni ke phalangno. Jeri kindeng along pinpura loke pajir damahut UKPO atumaphan amen sungpon rong aputhak ABC pen dia kachohang. Kardom pini prime time along penili sami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjuikta. Rongkhang MEC constituency arlo ke damtang chiti ni pioneer keparni anerlo porphai hini pen dongka mukam rong sopi adung het langhang pathuak lamalong EPHLC asong atum pen 6 schedule aputhak chirok tok amai la pen kaching bedun amai kedeng pon. Rongkhang MEC constituency arlo kedo EPHLC asong japo atum pen bangso mai chipatir pipon lo. Bangso mai picheng cheprang EPHLC amai phu je ai kathar aphan arni ke sopik angbong pen sitami kangthum karnia sai dengpon. Rongkhang constituency arlo pen EPHLC asong japo litson kramsa pen kichari pon bangso mai long EPHLC central committee pen EPHLC amai phu je ai kathar pen kedanglok kedo an songjapia tum pen chitong ponsi RD dojot pen mai padopon lo. La bang proxy ala tum pha alang litum ni methang mata box kaino toilong le la pen alang litum ta la chubai long thandum de dasi je jak lun lo ke sab ke theng da du lo apolong alang litum jo pho ni pho ba alang litum ke donan la pen hem dan sang dang na sitame aron asai pen ke claim teng pen pinialang litum jail embassy hong nang barlong lo non Assam सरकार रहे मेघालय सरकार चिंकी बम लोन चिंकी बम लो आनके गिव एंड टेक पॉलिसी प्रोग्राम पे आजहा का लोग लेके आसाम पेन मेघालय अपन बिना पोल अपन आजहा का लोग ले बाके मेघालय लोग ले बाके आसाम को बांको लाठी चिंकी बम लो non angling ke long teng प्रोग्राम पे हर को मेघालय लोग ले गुवाहाटी के दाए बाके आसाम सो पोंको आनके कारगिल लोग ले बाके मेघालय अपन पीको itu mah pang pensi hiling sa apuni asal sorkar tuh ke klema bangke daga bangke tuliran ronghanga ke haita idam tangani bangke kar biang long le chujeng bang jirta nili tipe nili sekoi tunde poke han kasar lang aje tawali dagrang kita non pinian ni bangke dimonto kaninje hur bangke lampi isi ta chothak rahe lapen labang so mai ke dopon unahut Rongkhang constituency ara da tumpen Don Pharoge Thomso se ahem to na tum pregjam Racharia song along pen JOC EPHLC song along chipa okdun rinti Bangso mai pike do pon along EPHLC asong japo songja piatum 6 schedule apothak rada tumaphan chithan chimum padopon si mai judde tapi EPHLC amai phuja akathar pen pherangkia tumpen kachipa thing no pon hut ke thana lam thile arjupon lonang Homosiang bom ni dulu dan BJP dan Sept BJP dengan Kongres dan join dulu bang Pharoge Thomso se dan bang ni don Pharoge Thomso se dan join dulu lapen amunika ini betong suri ini dan amunika tong la hello lapen ni soke la pusau ni along la prek la klem mo bila lapen sini itu SSC kisi aku ka sukses do bang Nipo asum auso marapat bang tong hupon detlo kami dola makan itu nepon detlo long fly district lapen alam isong kami itu western yang long abisi apan kundamsi no bidamsi alangli SD police student NYC Bas koisi officer ni set koisi auto marathon bhai ni set ke dakar yang long amre panreto la pen apia portal ka ke take long Dongka mukam ben wiki be karbing long live Eastern Division Bokajan Forest Range angkang lapen Lakha ingko raisi Borjan constituency ka parlo Kulia gaung ahi thialong pedap adap the ang prin prele apor habit ingnar
rong ajo lut si humnia kulat ahem ke phalang no abirta ribdun long pini chiti ni phai sirkep ada por phai ki thom apor malom ingnam anathu pen John Pli ingnar rong alo lut si kulia gaung a hithia dungalong kido kulat humni phalang no thai lupusi birta ribdun long kulat ahem phu sarchin thong teron lapen edon hemipi akulat anima ingtipi atuma kulat phalang no thai si pinangan a hormu hortar anta phalang no thai lo bangso jok nona por kulat ahem photum kamatha ki sungpensi donang lo alang litum pen kache than pon ke la humnia kulat pen tangkan lakni an a hormu na hoklo seta ko pai ke me monira tum an ke aprang pen angring ke dokok pen a jok aprana bang ke chepa jok dunlo birta ke tok bom a por a hut an ke forest la pen ke theki dinga tum ka humri dam a birta long pon pelang Karbiang long live kilan hong kardong pazirlo non ni ligido ke lakhain ko raisi borjan MSC constituency angkang dak kuligau bo hawar long lo dak kuligau dompet lapen difu dilai DDS road potapu difu dilai 1000 labang so tawarakung kuligau hithi lo malo lada patowe jo ingna bengnar mate habi dengnar parai John Pli ne amui wangsi ladak donni kulat ahem pritikang lo stame labang so pritikang ahut kopai keme munit to mange thang thela stame kuda dalong ge do hormu bange pinang na hoklo pusi non nili tum dak kahmuri ben birta long lo Bokajan subdivision angkang kedam tang pinangan aningkan pen ke ongdung amuni raphan habit ingnar pen ajok pinangan hemrit ke phalang no dolo seta piniarni anta sarkar pen thang akerapta kipajir pon awilang pusi nang pachini don rinti porphai ke thomalom habidang nar John Pli ke wang ajok si labangso teron hem badang te saking thong alang li tuma dukan la pen hapu parai na thu anima ing tipi alang li dukan bang ke pinang an labangso nar John Pli pen pana hok tikang lo lasi lapuan aki henu lo je ar pong pen penglok la pen dukan hormu pinang an bang akan na hok hitam la wang ver pu lapuane aprang tenang ana ajak kiding lo ke bang we sa prang sitame la sot ada ke bang ke kajulum mason sido habinang na tenangan sitame ningkan thompli bang ke la puson kajulum la puke theglong le sitame pato we apor bang kopi ko son pe ne masi la John Pli wang masi la bang so dukan humnia bang ke phalang hutikang lap lo halapu hawai pura long hormu ke roi a train ke tong pen ijon ingnama ingna kithi kedam tang chiti ni pioneer ke barni arni kang sam por phai trokra achitim apor malom hawai pur pen lamsa khang anathu kedam bom ihum hormu ka thang a train ingnama ingnar pen kachi tonga jok adimalong amat apran dam juilo bokajan pen ananterang kheroni pen mohanteron karbin long lai Amreng Border Committee ahin pen kedam tang apora hu jirikin dengalong pinpora loke pajir damahut United Khasi People Organization atum amen ke en pondrong puthak pini Amreng Border Committee amai phu lachit terang pen chunbang lokas miligatum pherangke amai kangni ponsi UKPO aphan dia chohang pon kedam tang pai pai ni phai ingkora ke thomani nang pilot pangam Raliang Area Committee mati thi hek pen LNPREC asong atum karbiang long alo Doveksi Meghalaya CM Konrad ke sangmalong dampen kalikalang alam chethan damlo bangso puthak prabjin pen Meghalaya CM Konrad ke sangmalong damsi chingwai chingsai dam nangji pusi bangso pherangkia maya long ningche pon alam thekala son henlo hala bangso memorandum lo ladak karbiang long angkang ya samet amreng contingency angkang along lahai kadu kabe border issue aputhak kaike posta me rat tuma phan kapamang hu kaningje pon hala bangso organization late United Khasi People Organization po phansi neli tu memorandum lo mention pon lo tok pon lo sitame non neli tu puthot memorandum posta me chekarek thulo hala bangso ka chekarek thu bangke lahen lo non ahokwe to bangke alang litum ke lahaya kam claim kle sitame ladak border area along kidu isia song
do labang so song ke kidam tang poranta alang tum chi dip joy asong che neli tum theglong Ate LNPRAC atum ke claim ke dam ke chok che jok mo ke nijang karbiang long along le give and take police along dun juita the lasi bangso puthak RDP ponangji Ate hala bangso khasia atum se tame karbiang long alo along vote ke jok ji aja kong pipon si vote se tame jok bomlo lapen ke dam tang a hut ni le tum ka che songpon arni LNPRAC asong amen ke enpon nangji adimalong UKPO asong amen ke enpon rong aputhak nilitum song hin pen UKPO atum pen dia chohang pon lo pusi ningje pon kai ke hum sama ke chok che ke claim abang pu la pen abang piatum ladak labang nong plut pangam raliang area committee pu labang so a komiti pensel hai tum claim lo sida me lambang ke asap su kacipatu pensel tum hayara kam da ke claim kacipatu ben hayara kam da claim po a koi ki pi bang ke la kado ka we ra ka phansa koi ki pi same labang e thom clear komiti bang ke ong e amuni ta bang ke bang kret ho sedu la tum se ladak karbiang long a hoya long gidu a cuma ngakorte bate apna rakorte la peningira tum han a ke chok chi alam than po la se kai ki tame nang pachi bohong se alam a hoy alam tame la puson nang ke claim ti la se neli ke chuning ri gang tung bate ke chuning ri kang tung mong ke la ka do ko we panara korte la bering jira tum la dakar biang long ngalong ke do ana tung tame ili tum ring dok ring ni bena prang ason ki dura pet ja fansi nang litung man chuning ri lo jirikin deng pen samsing inti karbiang long live Rongkhang MEC constituency arlo hanlorok tisorong amekar devokanto rongpi manghu mangram akeso kelong lok penajok sekelangji aphan ahemasor adonarap lapen rong asoratum pen karbianglong Thomas Council CEM Dr. Turilam Rongkhang MP Horan Singh Be lapen MEC Long Bison Be atumalong kerap kachahang Rongkhang MEC constituency arlo hanlorok polling station angkangalong kedo inut ningkaning ko ranier kep devokanta rongpi kedamtang ni phai troker ni pen manghu mangram akeso kacholong lokajok ring angjang pen dosi dam thap dampru do thap do prusi pini ani ansitami chemanlo la sopena pot adona rab la pen achora tum sitami sekelang damji aphan jakong kawite rajok aning duk pensi dolo tangte devokanto rongpi manghu mangram akeso kelong apothak pherangkia tuma thengno nangke thando nalam the nona ju pansina ari si patumita la pusi kok dong lo ari ta hala hai ke jo ari da la pusi kok dong lo la pusi la da masi le pu ami thang thur bom pu ni bom lo pu pase tor dun jor jor le he amasi la pu ha ni gang samane hala pi bang bom ne pine anar lo alom so ko lo plot la amat bang ke kaju la masi hau la dhela hem hala puchiri na sada sirin ne abdu Nebdun hala korte bang sin nebdun do sorosing bang nebdun no wan bor alo wan penin para la penin kok dong lo hai he dalo amanon la sing ke tubi penang plokoi puta ploklet dalo pasmi anu wituta tin so tumbang no som dam ju nang ko jo chong da dam nang ko mati devokanto rongpi la pen achor bang hini wetsi hemtun chobochelo devokanto rongpi manghu mangram akeso kacholong lok penapot adonarap ronga soratum pen thek an un an pen ke cherap dunlo bon tame non la bang so ke so det abang aphan sekachelang damlong ji aphan ronga sor adona rabatum pen karbianglong Thomas Council CEM Dr. Tuliram Rongkhang MP Horan Singh Be MEC Long Bison Be atumaphan ningke me pen dihinamo nang cherabdun vektha pusi pherangkia thengno long pen kachuning realam the chepaklang phonlo niltum dhor dak rongkhang mane dada khan lo krok board committee hin pen isi niltum kachuniri gang tung mala pulo sar Dr. Tuliram Rongkhang ta lason kisu bang puphan ke thek an pen alangli hin pen tana kerap thekji phan la pen dak niltum rongkhanga MEC sar Long Bison beta asapsu we sitame kerap pi thegi phansi niltum la hanlo krok board committee hin pen kachuning ri isi lanchol and dhor dak local amasi ama nil tuma MP ta ahemta dakte bokhadlo si MP sarta dak
laso aputhak asap su bak sitame kecerap dun thegi phan MP sar phanda isi kachuning ri thedung pen chuning ri kapira ponjia phan screen along ke paklang pon account number 439020201 0340911 IFSC code UBIN 0543900 along kahumri jia phan tuning ripon dongka mukam pen Wiki Bay Karbing Long Live Pini prime time berta ki lapuansi kang tonik lo